Шул гимназияга килгән шундый кызыклы шәхесләргә очрашу, һәм менә бу очрашуларны без инде әзгенә икенче форматта үткәрмәкче. Чөнки менә бу очрашуларда безнең гимназия укучылары да, без үзебез һәм инде бөтен район халкы да файдалансын дип. Бүген безнең инде әлбәттә, димәк, шундый 3 зур дип әйтик, кеше оешма. Монда иң беренче чиратта инде без гимназия, икенче чиратта безнең Айдар Шайхин, ул безнең гимназиябезнең укучысы, безнең инде икенче курс студенты хәзерге вакытта. Шул вакытта ул безнең Гаилем проектының җитәкчесе, аның турында әзгенә инде сүз алып барачак. Һәм инде иң төп мөһим әйтәсем килә бүгенге кунагыбыз ул инде Рәшит Габбасов. Сез онкология буенча биохимия фәннәре буенча инде кандидат наук. Хәзерге вакытта ул Америкада гыйлем алып, докторантурада шунда укый. Инде бүген ул яман шиш буй турында, ягъни раковая опухоль турында берничә шундый инде әңгәмә алып барачак. Сез сөйлисезме хәзер? Хәерле кич, кадерле тыңлаучылар. Без инде шушы чараларны, лекторияларны Казанда быел көз көненә башладык. Казанда Федераль университетта безнең шулай яшь галимнәр, студентлар, аспирантлар татар телендә төрле темаларга фәннән бик тә кызыклы булган вакытта күңелсез булып тоелган темаларына үзләренең кыска лекцияларын сөйлиләр иде. Без аны инде берничә айлык туташтан соң Казанда башлап җибәрәбез. Ләкин шул вакытта без инде менә шундый актанышта күчмә чарабызны да үткәргә булдык. Һәм инде менә безнең бүгенге лекция башыннан да зур кунагыбыз кайтты алышты. Без инде Гаилем исемле проект актанышына барга килгән идек. Гимназиядә бүген сүз Казанда эшли. Аның инде безнең сайт проектлары бар, безнең шундый лектория кебек чаралары бар. Казанда университетларында ул эшләп килә һәм инде онлайн алабыз. Бу проектта университетның горурлыгы булган проектта актанышлылар актанышлар проектларда һәм актанышлар үстерә алып бара очракта. Һәм инде бүгенге лекциябызның видеоязмасын сез үзебезнең интернетта сайтта алачаксыз. Инде анда килә алмаган танышларыгызга хәбәр итә аласыз. Интернетта безнең сайтыбызда булачак, контактта булачак, башкаларда безнең форматта. Һәм инде мин әйтеп куясым килә, безнең инде бу лекция башланганчы үзебезнең телефоннарыгызны я сөйләргә, я тыныч җавап чөнки безнең яздыралар видеога һәм безнең бара туры трансляция интернетта аны шулай башка урыннарда барачак трансляциядә. Тескигән сүзләрем шул, хәзер инде сүзне бирәбез кунагыбызга Рәшит Габбасовка. Бәлки яратмассыз лекция. Хәерле кич, чакырганыбыз өчен зур рәхмәт. Қолданып вафу өтенсем килә. Беренчедән, мин Бөгелмә шәһәреннән, Бөгелмәдә без мәшһүр Бөгелмә диалектында сөйләшәбез. Инде 10 сүзебезнең 6-сы урыс сүзе. Аның өчен башта урыс сүзләрне кыстырачакмын һәм әлбәттә тып биология өлкәсендә терминология белән бәлки пәбҗеләрдә мин бик таныш түгел татар телендә. Һәм инде бу терминологияны үстерү өчен бу гыйлем кебек төркемләр көч куя инде, аларга рәхмәт. Һәм алдан әйтеп куям, мин табиб түгел, мин биохимик, молекуляр биолог, яман шешләрнең фундаменталь якларын өйрәнәбез. Алар эчендә булган биохимик процессларны, молекуляр процессларны һәм шулар турында сөйләп китәрмен. 3 сорауга җавап бирергә тырышабыз. Беренчесе гомуми мәгълүматлар бирәбез яман шеш турында, икенчесе инде яман шешләрне ничек өйрәнәләр, аның турында бераз сөйләп китермен, үземнең эш турында әз генә сөйләп китермен инде. Һәм өченчесе әз генә сөйләп китербез яман шешләрне ничек дәвалыйлар һәм профилактикасы турында инде бераз гына берникадәр информация бирәбез. Гомуми мәгълүматлар. Дөньяда яман шеш үлү сәбәпләренең иң зурсыларының берсе
14 milyon kişide toplangan, ol 2012 yılda bu bütün dünya Selametlik Organizasyası'nın maglumatı. Hem 2012 yılda dünyada 8 milyon kişi vefat bulgan bütün yaman şişlerin olsağında. Hem 2030 yılda tatlı yıl soyun koyulan diagnozlar, yaman şiş diagnozları sonra bugünkü gün bilen şoğuşturganda, ise 2012 yıl bilen şoğuşturganda 70% ortaşa. Şimdi bizning ilde statistika biraz yonarak 600 mingga kishiga yaqin kishida topilgan bu yaman shishlar ham o'lishlar soni 300 mingga yaqin. Unda bu son bek zo'r edi. Shuning uchun yaman shishlarni o'rganishning muhimligini anglaysizlar. Bu vafot etgan paylaşılarım Rusça yayınlaşa bo'lgan keyin, ulardan men anlatırışım İngilizcelerim. Unda endi anlaşılan bu 2015 yılda Rossiyada she'rlar bitgan kishilarning prosentlari ko'rasizmi ostda 20%larni qilsin ko'krak yaman shishlari, xotin qizlardan teri shishlari hem analog shishlari da bek ko'p. Endi lekin o'lishlar orasida sonlar azgina ikkinchi. Ya'ni she'rlar ketuvchilarning soni bir, ular orasida o'lishlarning soni ikkinchi bo'lgan kishilar. Ko'pisi o'lishlarning ko'pisi xotin qizlar orasida ko'krak yaman shishlaridan o'lib, qolgan eshak shishlaridan ham oshqozon shishlari. Endi irodlarni olsak, eng zo'r bunda protsent ukka, ham ukka organlarida topilgan yaman shishlar, ikkinchisi prostatada, ham shulay teri yaman shishlarida ko'p. Bu erkeklarniki. So'rovlarimiz bo'lsa, balki shulay bir interaktiv bo'lib yasar uchun bu leksiyani qo'llaringizni ko'tarib so'rov beramiz. Men o'zimni balki jengrak his qilaman. Kishi bek ko'p men o'zim. Lekin o'lishlar orasida bunday e'tiborimizni 26% yillar orasida 26%. Üçten böleyim mi? Ukka organları yaman shishlardan bilan. Oshqozoni yaman shishlardan o'lishlar 11%, prostatadan 2% bo'lgan kishi. Ham endi aytib ketdim, 2030 yilda yaman shish bilan she'rlovchi kishilarning soni ortashar. Ham bunday fikir tug'ilgan mumkin, yaman shish u hozirgi dunyoga xos she'rlik emas, yo'q u olay tug'il. U endi burungi Yigitlarda, burungi Farsi illarida bilingan she'r. Ham shu hisobdan endi g'arb musulmon dunyosidan bir olimni esga olsam keladi, u Az-Zahraviy ismli xirurg. 10 asrda yashagan, ham u mastektomiya, ya'ni ko'krakni kesib oluv operatsiyasini taqdim etgan u vaqtda shunday sertifikat. Ham balki ko'rib olgansiz endi auditoriyaga so'rov, kishilarda yaman shishlar bo'ladi, hayvonlarda bo'ladimi, o'simliklarda bo'ladimi? Sizningcha? Bo'ladi, deymi? O'simliklarda bo'ladimi yaman shishlar? Yo'q. Sizningcha bo'lmaymi? Bor, rak aylanasining bor. Ayy, durust. Bor. Yaman shishlar ular bütün organizmlarda bo'lurga mumkin. Onu nishlab ekanini biz biraz so'ngroq anlatırız. Bu tasmaniyskiy diyavol, Tasmaniya pariyi deb aytaymi. Bu hayvonlarda ularning populyatsiyasi so'nggi yillarda 50%ga kemagan. Ularning boshlarında yaman shish bo'lsa, ham hayvonlar so'qishganda u yaman shishlar bir-birsini qo'sha oladi. Bu yaman shish shvan ko'zonaklari mutatsiyasi natijasida bog'liq
кергән шланг күзәнәкләре, алар безнең нервный күзәнәкләрне саклыйлар инде. Һәм шулай итеп, бу дөньядагы беленгән бер генә нерв яман шишенең күчә торган нерв яман шише. Бу хайваннарда ул күренә. Һәм бу астагы рәсемдә сез күрәсез, бер ботакта зур гына шиш бар име. Бәлки урамнарда, орманнарда йөргәндә күргәнегез бардыр, кайбер агачларда шундый зур шишләр булган. Ул шишләрне дә ботаникада яман шиш дип атыйлар инде, рак дип атыйлар. Алар бактериялар я вируслар аркасында барлыкка килә. Ләкин biraz алга китәм инде, алар метастазлар барлыкка китермәй. Ягъни күчмәй. Инде метастазлар турында соңрак сөйләшәбез. Инде безнең тарихта, безнең вакытта якыная барганда, кешеләр, галимнәр, табиблар яман шишләрнең нәрсәдән булуын төшенә башладылар. Мәсәлән, 1775 елда инглиз табибы Персиваль Пот турба тазартучыларда яман шишләр ешрак очрый дип күзәтмә ясый. Турба тазартучыларның ул вакытта эшләре бик авыр булган инде, алар турбаларны зур шәһәрләрдә, Лондонда, Эдинбургта турбаларны чистартканда корым иснәгәннәр һәм аларның шишләре ешрак очрый дип күзәтмә ясаган бу табиб. 1915 елда Япониядә Ямагива исемле бер тикшерүче, бер галим сүзен бик яратмый, тикшерүче дөресрәк булыр. Хайваннарга инде колакларына, куяннарның колакларына корым буяп, аларның яман шиш үсүен күргән. Шулай итеп, бу тарихта иң беренче мәртәбә яман шишнең химик матдәдән олышуын күрсәткән иде бу галим. 1911 елда Америкада яман шишләрнең вируслар аркасында барлыкка килүен күрсәттеләр. Монда инде кыскарган схема. Бу тавыкларда эшли торган яман шишне аны инде галим Пейтон Росс үзенең инде экспериментларның нәтиҗәсендә бу вирус дип нәтиҗә ясаган һәм моның өчен медален алган. 1902 елда инде рентген исә X нурлары яман шишкә китерә алалар дигән наблюдение ясаганнар, укыйсыз, бу минем бүген диалектым. Ул гомумән ул вакыттагы генетика һәм биология алгарышы белән бергә барган. 1926 елда Герман Мюллер исемле кеше галим рентген нурларының мутацияларга китерүен инде ачыклаган. Моның өчен дә Нобель медален алган. Моны бу ике фактны бер-берсенә куйганда инде биологларда, ул вакыттагы биологларда шундый фикер туган. Яман шишләр геннар белән бәйле. Ләкин аны күрсәтү 1959 елда гына булган. Хангерфорд һәм Новел исемендәге галимнәр яман шишләрнең генетик үзгәрешләр белән бәйләнешен исбатлыйлар. Бу кешеләр Fox Chase яман шиш центрында эшләделәр һәм мин дә инде ул центрда эшлим, бик аның өчен бик шат. Хромосома нәрсә икән кыска гына аңлатып китимме? Кирәкме? Монда биологияның бәлки укучылар ярдәмендә хромосома нәрсә икән? Ничек? Куркмас, куйрак. Хромосома? Носитель. Наследственная информация. Генов. Дөрес, в целом дөрес. Хромосома ул безнең генетик материалның бик нык төрелгән формасы. Безнең һәрбер күзәнәктә 3 метрга якын ДНК бар.
Hem aküzayakning indi zo'rlig'i mikroskop darajasida, big balakay. Shuning uchun xromosomada bizning genetik materialimiz biqinib turilgan holatda. Ya'ni bu bizning genetik materialimiz, değil mi? Şol olimlar iki kişilerde 46 xromosom var. 23 var. Şol olimlar 9. xromosom bilan 22. xromosom arasında 9. xromosomun kisagi 22. xromosomaga ko'chganini ko'rganlar. Ham bu yomon shishga qon yomon shishini keltiruvini endi isbotlaganlar. Ham bu dunyoda birinchi topqir genlar bilan yomon shishning to'g'ridan-to'g'ri isbotlanib bo'lgan. Ham yomon shish deymiz, mi? O'rischa endi zlokачественный опухоль deymiz. Onun indi антонимы доброкачественный опухоль, mi? Zararsız shish deymiz. Yomon shish bilan zararsız shishning orasida ayirma narsalar ekan. Yomon shishni endi bilasizdir, u kontrolsiz bo'lina oladi, zo'raya oladi. Bizning ko'zonaklarimizning bo'linuvi u kontrol ostida. Masalan, bizning burunimiz, barmoqlarimizning zo'rlig'i u bunday zo'rliqdaymi, u zo'rlab o'smaydi. Yomon shish bo'lganda u kontrolsiz ko'zonaklar bo'luni sababli ular endi kontroldan chiqa oladi. The Hallmarks of Cancer degan statyada 2000-yilda ikki olim Hallmarks of Cancer'ning tarjimasi yomon shishning o'zanchiliklari degan. 6 o'zanchilikni ko'rsatadilar. Ham ular butun yomon shishlar uchun xos bo'lganini anglatadi. İkisinde endi to'xtab turib, menimcha. Birinchisi u cheksiz bo'linuv potensiali, deymi? Endi oddiy fiziologik shartlarda kishining ko'zonaklari 50-60 topqir bo'lina oladi. Yomon shishning ko'zonaklari ular bo'linalar endi to'xtovsiz. Onun uchun endi u shishlarga keltiradi, patologiyaga keltiradi. Ham ikkinchisi invaziya ham metastazlov. Namda endi normal fiziologik shartlarda to'qima ko'rsatilgan. Shularning bu ko'zonaklar ko'rasiz. Endi bitta o'rnashgan. Ular bu ko'zonaklar meni Rim legioni xatirlatadi. Toshbaqa formatsiyasi bor edi. Ular tig'izgina bo'lsa-da, soldatlar ham bir kunida endi o'tkazmaydi. Shu normal fiziologik to'qima kan mana bu soldatlarni xatirlatadi. Ularning har birisining o'zining funksiyasi bor. Ular birsida har birisida organizm uchun ishlaydi, o'zlari uchun turib. Yomon shishning ko'zonaklari ko'rasiz, ular bir-birisini o'xshagan. Ya'ni bunda ular turli, bunda bir-birisini o'xshagan. Ya'ni ular turli funksiyalarni o'tamaydi. Hozir bunda har bir ko'zonak o'zi uchungina ishlaydi. Yomon shish ko'zonaklarini egoist ko'zonaklar deb ataydilar. Chunki ular endi ular uchun organizmning yozmishi muhim tugul. Bu endi biz antropologik shunday ko'zlikdan so'ylaymiz. Ular uchun muhim tugul deymiz endi ko'zonaklar albatta bu bizning ko'rishimiz. Shulay yomon shishning aytib ketganimcha, yomon shishning ko'zonaklari ular kontrolsiz bo'linadi. Ham ular o'sha oladi. Turli tanning turli yerlarini. Bunun uchun ular masalan qon tomirlarini qo'llanadi. Shuning uchun yomon shish endi shunday qo'rqinch deb sanaladi. Shularning o'lishlarning ko'pisi 90% butun yomon shishlarni olsa endi birga bu metastazlardan bo'ladi. Masalan yomon shish aytik oshqozonida bo'lsa, u endi boshqa organlarga da kucha oladi. Shunisi eng qo'rqinchli narsa.
Şuna indi yaman. Ben şunda aytib keteyim, genetika bilan yaman şişinin bəylənishi бар dedigimi. Ham munda endi şunday fikir tug'ilgan mumkin. Kishilarning genetikasidan kelayotgani, u ata-onadan da kelarga mumkin. Ata-onaning yomon shishga ularning yomon shishi bor ekan, bolalarning da bo'lishi mumkin. U har vaqtda durust tugul. Endi ana sizga har biolog сөйләй ayırışa genetiklar. Bizning tire yöndəgi sreda deb aytayım. Bu bizga yo'g'inti yo'sin. Ham bizning genlarimiz da bizga yo'g'inti yo'sin. Ana 50ga 50 deb aytalar endi. Bunisi plus minus onda belki 10%. Şulay deb bizning genlarimizda biror mutatsiya falan kebek narsa endi o'zgarish bo'lsa da, u demak ki bizning yomon shishimiz ildek bo'lishadi. Lekin ham shunda aytib qo'yam, biz endi men o'zimning dissertatsiyamdan onalik bezlari, яичники bu organni kuzatib yasadim. Ham u onalik bezlari yomon shishlari, ularning 90% genetika bilan bog'liq. 10% bilan bog'liq. Anidan onalik bezlari anidan genetika anidan kelgan genlar u shirga endi yo'g'inti yo'sin. 90%da ular sporadически keladi. Tire-yo'ldagi faktorlar bilan natijasida keladi. Hozir endi yomon shishlarni nechuk o'rganadilar, shuni so'zlab ketdik. Kuzanak kulturalari, клеточный kulturalar bu yomon shishlarni ham umuman biologiyadagi muhim endi instrument. Kuzanak kulturalari narsa bilan joylayman. Yomon shishdan bir necha kuzanak olib, ularni kulturada o'stirib, ham ularning nechuk o'sganini, ularning biokimiyasini kuzatib, biz bu yomon shish turida endi o'zimiz fikr yurita olamiz. To'g'ri? Masalan, metastazирование kushu dedim, nima? Namda üstteki resimlerde gen, bu benim dissertatsiya yazgan gen endi, ana muhim tugul. Bu işli, ostağı özneklarda bu işlemi. Hem biz ana kuzattık, 12 sırada boyuna nechuk kuzenekler kuşa. Bu mikroskop ostida yasalgan fotografiyalar. Kuzeneklerden o'zlari bilan da. Bu endi monosloy deb atalgan, monopatlan. Hem ularni mikroskop ostida kuzatsangiz, ular amebalar simon kuşa boshlaydi. Hem 12 saat boyuna fotografiyasini tushirdik. Ne bu gen tushungan bo'lganda kuzeneklar tezroq kuşa ekan. Demak, biz bunda endi ayta olamiz, bu gen tushungan bo'lganda, bu yomon shish uchun nasharmi? Yaxshimi? Yomon shish tezroq o'sarmi? Или яйsa ertaroq o'sarmi? Tezroq o'sarmi? Durust. Chunki biz endi uni fundamental namli xarakteristikadan ko'rdik. To'g'ri? Bu slaydda o'sha, o'quvdim. Buni men o'zimning dissertatsiyamdan oldim endi. Bu endi kuzeneklarni o'rganuning ikkinchi usuli. Masalan, üsttagi silindrda, verniy kamera, üsttagi silindrda kuzeneklarni qoldiramiz, ular orasida poralı membranımız var. Bu yeşil kuzeneklerine. Hem onların aslı kamera güçlüğünü düzeltiriz. Lakin onlara bulayla ilgili şu kızıp duruyor çünkü aslında topluluklu maddeler sağlaması isteyen topluluklu maddeler. Hem şunlar bizden genel sündürgeç, bu
düşemi, ekranrak düşemi, onu düzeltiriz. Bu ne ikinci usulü. Kuzenekler kulturasının naşar yağı, ol indi laboratoriya hayvanları bilen işlerge koranda, iş bilen çalıştırganda ol işsizroq, imi? Rezultatlar tezrek barılık takiler. Lakin kuzenekler kulturası, onlar iki ölçemli двух измерений. 10-15 yılda bir kup alimler көрсетті. Organda bulgan көзенекler, hem kulturda bulgan көзенекlerinin bekimesi ayrılı. Şunun için sonraki yıllarda namlı mesutlar barılıkta kele başladı. Şimdi көзенекlerini maksus yer içine ornaştırıp, onların zaktına eğlendirsek, onlar namlı tupşıklar, şerifler talebinde falan. Tam bu belki gelen şerik, onun mikroskopический. Она bu ekosatira dörstür. Ol indi belki yine yamanşış gibi güzel kursada. Elbette bunda kuzenekler, elbette bunda mesela kan tomarları değil mi? Bunda çünkü yamanşışta bir neçe okuma var onun. Bunda bizim indi onda ulaştırılan bana kuzenekler, bir genetik kuzenekler değil mi? Lakin şulay da ol indi realni çın yamanşışka yakınrak çünkü ol 3D. Üç uçağılı sistemde. Tam da indi biz paysası nam agresivnost yuvarı neyde olsun değil mi? Müstahisi mi aslasın? Okuşular. Müstahisi değil mi? Ne oldu izler üstte. Bunda okunu göstermedi mi? İki sefer. Tam iki düzenekler. Şulaydır laboratoriya hayvanlarında da sürekli. Onlardan indi yaman şişine iranıda en mühimi bu tışkanlar. Niçin tışkanlar? Çünkü onlar bizden organizmde olanlar şu an ama onların gibi de şey. Süt yemişi hem hayvanlar hem şuluk vakitte onlar mikte izmişi. Onların tutur için bir kuburun gerek mi? Hem onların indi tuturga üçsüz. Başka mesela uyanlarga ya psikiyatriga koratan çalıştıranlar. Hem tışkanlarını indi bir neçe usul bilen kullanırlar bular. Mesela birincisi bizim A maddesi var yani. Mesela Amerika'da bir 30 yıl buldu sakarin, zeminsiz sakar bulundu. Şunda şüpheli bu yaman şişke getirmeyin yani. Mesela sakarin olsun yani, A maddesi. Biz onu indi iki grup tışkanları alışatıp, birisini alışatıp, ikincisine bu maddenin kuvuyla ikinci madde verir, bu iyiyse bir nesede bilmişi, bu indi kontrol var. Bir ne kadar vakittan sonra biz indi kurarız. Bu tışkanlarda yaman şişler kubra güçlüyken demek bu A maddesi indi zararlı. Bu bir jingil eksperiment. Tam onun için maksus tışkanlar gerekli. Hazır indi kişinin organizmine yakınlaştırıp korasak, hazır indi türlü organlarda yaman şişini üzerinden bulduruşu tışkanlar büyük. Mesela analık bizlerinde yaman şiş bulduruşu tışkanlar bilen işlerdir. Hem olanı biz hem de MRT resmi gösterdiğine. MRT bilen gözettik. Belki MRT'da bulganınız vardır. Bu tışkanların da oyakları. Bu indi şişler. Üçüncü bulaydı. Üçüncü usul bu laboratoriya hayvanına bizim kuzeneklerimizden oturttu. Hem şulay edip onun yaman şişini üstürür. Hem de bu resimde gösterdiğim bu indi bizim analı bizleri. Hem onda biz
biz özümüzün düzeneklerini kırsak, bu yaman şişinin usulüne sebep verir. Bu slaytını da söyleyip durur. Onu okumalısın. Ko'rsatilishi qo'ydim bunda. Bu mesela biz ko'rsatamiz ekan, ham bu bizning maddamiz yomon shishga keltiraymi yoki esa keltirmaydi. U bek muhim informatsiya. Lekin biz yomon shishning bioximiyasini o'rganayotganmiz. Shuning uchun juda yaxshi fanniy ishda biz bu tuşkanlardan tukmalarını alıp bu tukmalarının bioximiyasını da tekşirgetmiş. Tam ne boyunda bir zor fenli statyadan schema bu kuzenekteki bioximik reaksiyalarını. Şu reaksiyalarının valimlerinin tüzümlüğe gitse, onlar varsında parılar. Şimdi tüzümlükleri mesela okşalar azreli olsalar bir ikisini parılar. Şimdi aşırı yasasalar şuların birisinin bular indi bilgili. Onların onlarını aşkan için her birine bu reaksiya için Nobel premiyaları tam başka indi big zor premiyalar alınmış. Indi big zor için. Hazır indi üçüncü soruğa gittik. Yaman şişlerin davalау profilaktik yolları. Xirurgiya turunda indi barıgızda eşitkensizdir. Men onun turunda sıcak gitmeyeyim çünkü men özüm tabip tugul. Lekin ul bek qatlavlı ham ali kunda da o'sa turgan kulka. Ham xirurglar, bütün tabiplar oldunda endi boshimizni yeymiz. Onlardan hoşuna mümkün. İkincisi radyoterapiya. Radyoterapiya ul yaman şişni ионизирующее излучение, ионлаштырuvchi nurlanış deresi. Ионлаштырuvchi nurlanış sözlükte paradım. Bilen nurlanış ostuna koyu imi. Şulay edip bu nurlanışta yaman şiş indi ölürgen mümkün. Şulay yok, elbette kişinin vadi fizyologik tutmaları da ziyan ostuna lege. Lekin ионлаштырuvchi nurlanış bu kişinin kuzenekinin DNK'sına verir. DNK bilesizdir, uçular bana yardım eder. DNK o kopiruется, değil mi? Kuzenekler bölüngende. Hem yaman şişinin kuzenekleri tezrek bölünür. Şulay edip onların DNK'sında bu radyasiya ortasında toplanğan mutatsiyalar tezrek toplanar hem şulay etip yaman şiş tezrek ko'proq ziyan ko'radi deb ishonamiz. Başlıkta radyoterapiyani vrach xirurgiyadan oldi qo'yadi. Chunki u yaman shishning ko'lamini ozaytiradi. Shulay tushunilgan. Ham endi kimyoterapiya turida barog'izda eshitgansizdir, unda shunday qo'rqinch so'z deb sanaladi. Kishilar shashsiz qo'llanadi, u shundan da qo'rqinch ovoz bo'lsin. Kimyoterapiya Dürüstlükte kimyoterapiya nindigina dori içmeymiz biz yine o kimik madde bulsa, o naturalniy madde bulmasa, o kimyoterapiya. Lekin onday biz ana endi bu ma'noda kullanamiz. Kimyoterapiya o yaman shishni shishga boshqa kullanilib turgan kimik maddelar. Ularning Kubisi indi 3 klassga bölüge bular. Birinchisi u bu DNK molekulusu. DNK molekulalarında mutatsiyalar barlıqqa keltirgan maddeler.
мутация үтә. Икенчесе, һәр күзәнәктә бу мутацияларга каршы көрәшү өчен системалар бар. Ул инде төрле аксымлар, төрле биохимик реакциялар һәм ул реакцияларны инде без кыссак, шулай итеп без ДНКның зорак китерә алабыз. Шулай итеп беренче химиотерапия классын ДНК кушып килә, икенчесе ангиогенезга каршы. Ангиогенез сүзе монда күренеп тора, ул кан тамырларының барлыкка килүе. Безнең күренде, яман шишләрнең кан тамырларында ихтыяҗы бар, бик зур. Чөнки аларда әйткәнемчә инде күзәнәкләр бүленә. Һәм анда ул күзәнәкләргә кислород кирәк. Кислород кирәк, туклыклы матдәләр кирәк. Безнең тәнебездәге бүтән күзәнәкләр капилларлардан иң күбе 100 микрометр ераклыкта урнашкан. Шулай итеп, яман шиш ул үзенә күбрәк кан тамырларын тартырга тырышкан. Һәм шул кан тамырларының булуын инде ангиогенезны кыссак, бу яман шишне бетергән. Шулай итеп, шундый класс матдәләр бар. Һәм өченчесе, бу инде күзәнәкләрнең бүлешүен туктаткан матдәләр. Әйткәнемчә инде яман шишнең күзәнәкләре тизрәк бүленә, алар туктаусыз бүленә, һәм аларны шул бүленүне без инде туктасак, бу яман шишкә каршы көрәшүдә ярдәм итә алат. Тагын инде бетергәндә тагын бер статистика күрсәтергә телим. Менә бу дөньяда иң куркыныч яман шиш төрләре. Монда күпме кешене бетергәннәр алар 2012 елда күрсәтелгән. Менә күрәсез, үпкә яман шишләре алар беренче урында. Һәм менә бу слайдта инде урысча булачак. Риск факторлар. Алар арасында бу инде барыбызга да таныш әйберләр, әйме? Бу инде тылсымлы әйберләр түгел. Тәмәке тарту. Әйме? Тәмәке тартуны бетерсәк, мәсәлән, тәмәке тартмасак, без үзебезнең популяциядә яман шишләрне 20, кайберләрдә 30%-ка киметә алабыз. Күз алдына китерегез, әйме? 30%-ка әзрәк кеше яман шишләрдән эчә. Инде күп ашау, диета, күп ит ашау, безнең татар культурында бар инде ул күп ит ашау, әйме? Аз яшелчә ашау. Һәм шулай физкультура белән шөгыльләнә. Ул барысы да инде безнең авыр булуыбызга китерә, ожирениегә китерә. Шулай һәм алкоголь. Менә бу факторларны алсак, популяциядә 30%-ка яман шиштән үлүче кешеләр кимәячәк. Һәм бу факторлар инде алар ниндидер әйткәнемчә инде, әйтеп киткәнемчә инде тылсымлы әйберләр түгел, аларны тәмәке һәм алкоголь. Шулай итеп, барыбыз бүтән нәрсә безнең кулыбызда. Бу факторларны алсак, biz яман шиштән инде үлү безнең өчен аңлатып куркыныч булган. Язында 30%-та. Шулай итеп, кайбер слайдларны инде мин сөйләмәдем, чөнки мин бераз формат икенче булыр дип уйладым. Монда фән белән кызыксынган студентлар булыр дип уйладым. Монда бераз киңрәк булды аудитория. Шуның өчен кайбер катлаулы слайдларны күрсәтмәдем. Инде сорауларыгыз булса, мин әзер. Һәм зур рәхмәт. Рәхмәт дилем. Мин сорау естегән иде, менә Фәнни матбугатта шәкәрләр мәгълүмат бу инде яңалык түгел, шунда burada күрсәтелгәннәр иде, без акыймда чарган идек, татарга хас булган гадәт,
kaynar şey şu kaynar aşaşı kübük görünüşler ahtazanı yaman şişine işi yolunda yasay iken bizim конечно бастырай бит, lekin ana medyada bir baksak kendisinin hemkarlarına. Onda 19. asırdan Germaniya valimi Rudolf Virchow onu güzete dönüş taptık. Ne bir nesene bir organı biz раздражать etsek, onda yaman şişke gittik. Hem paynar hoş, hop paynar hoş, şimdi bu uçraklar bu ne bu раздражать. Şöyle. Onda aşpazanına vermiyor belki ungeşke vermiyor, belki ağız şeyine böyle. Şöyle paynar şu kulturası var, bilmem. Ne uzunluk şeyin paynar atıp şeyini, lakin de aspiratura kirgeç başladım çünkü bu aşpazanına demeseydim, aşpazanına kudret belki ne it rizik var, ya alkol verek. Hem tamam bir tabi riskerden ben tabii tugul, elbette benim bütün bölümüm onda fen literatürü ben fen edebiyatten şuna değil. Общий malumatım var. Ondan sonra belki metotlar boyunca bu benim işimnin zor. Viruslardan bardakka keladi. Virus kişiden kişiye jogu neye? Особоlara mı? Kişiden kişiye jogu. Kişiden kişiye алига не генетически, а именно при совместном проживании. Я bir kez soru. Aliga virusların yaman şişine getiriyor, iki yaman şişinin ispatlanan kişilerde o bağır, peçin, hem analog oyunçağı da belki mesela matka, şeyki matka. Evet, dürüst ettim. Şolay edip Moyuntağı değil. Moyuntağı. Şolay edip ne bu iki yaman organda ve yaman şişler için, onları türlü bir organ yanında da yaman şişler. Onlar için viruslardan beğenmiştir. Hepatit B hem C, bağır için. Hem kişi papilloma virusu analog monitörü için. Şöyle edip bu indi bir hepatitinin прививкалары бар инде аларны ясарга кирәк име. Jinsi münasebet vaktinde kuşurgan можно. Kuşurgan можно. Но он за папиллома десек. Papilloma sayı. Bu türleri. Bu tənliklər üçün etkenimcə bu iki virus üçün gene ispatlanır. Bu tən viruslar üçün ispatlanır. Kişiler. Но virus tügüller de var desek. Именно вирусы. Hayır, virus tügüller. Onların barısı da kişilerin genetikası aşağı öte. На генетическом уровне кушают. Başta kuşmayın. На генетическом уровне başta повреждение var olacak değil mi? Bu benim bugülme diyalektim. Hem şu genetik повреждение, он это ДНК расстраивается без генезиса. Ямашка Китерип житкерет. Ол кишиден кишиге бериле алмайт. Генетически болганда анадан балага күчерген может дейм, анадан болсо. Анадан балага күчерген может, lekin aytганымча көп очракта Мен сиздин аңлап просто при совместном проживании деп айтам мен. Mesela семьяда бар киши. Ал кишиде иде кишиге күчеләме деген әйбер нәрсә. Күпчелек ямашлар өчен яманшыш булган кеше йөгездә бар икән, туганнарыбыз арасында. Безнең Россиядә кешеләрнең ирләр арасында 5тән бире ның табылырга мөмкин 75 яшына кадәр хатын кызларның 10нан бире. Шулай дип күп кешеләр гаиләсендә бар яманшыш кешеләр. Ул юк әлбәттә. Daha sonra var, yaş kızlar, yaş erkekler belki. Hayır. Muhtemelen bölümüne birinci kanaldan, kanallardan düzeltenleri, bizim Urus verginleri şu şişlerine devam edilen apara bulmak kaplanlar idi. Muhtemelen bölümüne. Bırak olun terapiye
көпчілік, даже район майныстарынан ұялашақтарды. Шоң турда неше аласыз деп тағы? Onun turunda мәгълүматым юк. Нишләптер Русиядә бик күп чыган аппаратлар һәм минем туганнарым арасында алардан ученулар бар. Бу аппарат турында ишеткән юк. Onun turunda bir нәрсә әйтә алмыйм, ләкин кайберләре турында менә укыган да бар, китапчыкларын алып, брошюраларын алып укыган бар һәм бу очракта бәлки минем белемем җитмидер, но бу очракта минемчә бу инде алда. Нишләптер безнең илдә ул күп ләкин больницаларга куялар икән, инде алар төрле тикшерүләрне үткәннәрдер дип ышанып һәм файдалары. Һәм шулай ук монда мөһим әйтергә бер аппарат уйлап чыгарганнар, әйме? Яман шул бит бер генә шик түгел, ул 100 кешедән артык. Бу инде аларның нәмә күрсәтми анда 6 үзенчәлекләре бар. Аларның барысында бу үзенчәлекләре бар, ләкин алар төрлечә. Һәм бәлки бу аппарат ниндидер билгеле яман шишкә каршы аның тәэсире бар. Шулай. Инде кибер турында ишеткән бар, кибер какой-то. Мен ишеткән юк. Кибер ножны шунда инде. Эшләсә бик шат булыр иде, бар. Ну, кибернож? Кибер ножны менә шунда ишеткән бар. Нишен, хирургический план кибернож белән. Yok, это тоже излучение ниндидер. Нурланыш. Шулай итеп, зур рәхмәт. Бу минем өчен инде бик зур бик авыр булды дип әйтим. Татарча фәнни Телдә. Популяр булса да доклад ясавым. Һәм барыгызга да зур рәхмәт килгән өчен, түзгәнегез өчен. Һәм гыйлем төркеменә гимназия директорына тәмамлап рәхмәт әйтәм. Хуш, бәлки